22 na mga kaakian sa Daet Camarines Norte, libreng pigtutukdoan kan 27 anyos sa paratukdo sa saindang lugar. Aramon ang saindang istorya sa report ni Charmer Hiles. Pagpapadangat sa mga kaakian ang subuot mantra o pagtubod na pigsa sa buhay kan 27 anyos na paratukdo na si Jem Ryan Asutilia kan Banwaan in Daet, Camarines Norte. Sigun ki Teacher Jem, bagong ulangan pandemya para di makatabang sa 22 na mga kaakian sa saindang lugar. Ako po ay nag-volunteer upang turuan ang mga bata na magbasa ng libre sa aming barangay bilang pakikiisa sa Brigada Eskwela o Brigada Pagbasa. Sigun ki Teacher Jem, nagpuunsinda kan sa indang klase sa bakanteng lote sa likod kan sa indang harong, rason para ini mahiling kan sarong bistadong universidad sa nasyon na nagpaabot nin tabang. Because of the initiative and support of the University of the Philippines Los Baños, College of Public Affairs and Development Graduate Students Association, niitatag po ang Kubo Library o Kubo Karunungan. Sigun sa iya huli digdi, sinda nagkaigwang marhay na espasyo sa pag-aadal, bakusa na para sa iyang mga aking estudyante. Alagad sa iba pang estudyante na harani sa lugar na nangangaipuhan ng libro o source kan sindang pag-aadal. Sa ibong kainipig syerto man ni Asutilia na naguutob sinda sa minimum health and safety protocols nganing masyerto ang seguridad kan mga kaakian. Kay banan si Carlo Obonita, Charmer Hiles, Balitang Bicolandia.